Dagitoy tintay alwadan ako na iti Diyos. Dagitoy asasao ngadda kadagiti nailanad iti lokot iti pagbasaan. So nga kapsat digitoy intay sukimaten iti kay papanan na. Dagitoy napapatag kakabsat ngayon tayo ornosen kasi tinasayaat apanagpan panunot. Dagitoy apamanagnak ang mabasa iti Salmo 34 iti 13 nga kinunana. Alwadam iti dilam iti dakes. Isu di kita kapsatin na ibagbaga. Alwadan tayo karikitin tayo sawsawang. Ken iti panagpan panunot amadi. Ken karigiti bibig mo iti panagsauda iti kinasikap. So di kita kapsat apamanagnak nga alwadan tayo takas idi ni Adan kini Eva apadang sulisog day di ulag nga bagbagana yung day taga ulag kakabsat tao metla ang day ta nga bagbaga ta mabasa iti daan at ulag dayjay isu agnagan iti dan so day ta iti naglabsing iti Diyos idi gapu ti kinasikap na gapu kaligiti madi nga aramid na. Isu di kita kapsat naguyuyas kaligiti panpanunot na nga nagi sawsawang kada Eva kinadan iti padang sulisog da. Isu di giti dakes asasao iti inna ibagbagala idi gapu kaligiti pagilasinan taado digiti malalilaw kabsat gapu kadigitoy asasao. Tadigiti mabasa iti Salmo 30 iti 14. Pagpanawam iti dakes iti ket aramidem iti imbag berokem iti talna isu iti soroten. So dito kapsatin na ibagbaga kadigiti na ilanan kadigiti sorsorat. Taidi nasulisog dan ni Adan kini Eva gapu tahanda nga sinurot tosto nga aramidin da kadigiti banbanag nga inaywanan da iti paraiso iti Diyos. Ta iti paraiso iti Diyos kapsat kay bagbagana ken iti minayungan na addamet laeng iti kaungan iti puso tayo kapsat dayta. Isu nga aglawa iti panpanunot kakabsat kas maysa na nanyarig iti lubong. So di kita. Tadi kita kapsat no adda tayo di kita apaspasit kadigi sorsorat. Isu di gitoy itin tayo soksokimaten gapo kadigiti nayusan asorsoro ngadda kadigiti nailanan kadigi sorsorat. So di kita kapsat. Tadi kita apamanagnak ang mabasa iti Isaias 59 iti 3. Tadigiti imayo darugitanda iti dara. Tadigiti bagbaga nga dara kapsat ditoy dara iti baro. Atulag uno daan atulag ngayon waris ni Moises idi ngayon gana iti pasit na po ng Isu Kristo. Tadigito ti bagbaga na adara iti tulag. Ken kadigiti ramayo adda iti kinadakes. Isu di kita ti annadan tayo ngay bagbagana aramay nga mangigaw-gawat kadigiti panpanunot malang tin na ibagbaga kadigiti bibigyo nagsauda kadigiti ulbod. Tado tinuulbod kakabsat nga nagtaod lang iti lubong gapo kadigiti sasawmet laeng. Iti dilayo nagdayabudum da iti dakes. So di kita tinaibagbaga. So di kita kakabsat ting tayo utuban akay papanan digitoy asasao metlaeng. Iti mabasa iti Exodo 23:2 di kasuburot iti ado nga garamid iti dakes. So di kita talwadan tayo kakabsat ngayon na ibagbaga. Di lakit agpalawag iti maysa at panggep asumyasika asumurot iti ado alumapsing
iti kinalintag. Tada ito'y kapsat kinalintag nga adda kadigitoy asasao. Kaya adda mo digiti lintag digiti daduma masabali tindana na panan. So dayta. Iso nga kakapsat gapo kadigitoy intayo utuben amerisen adalan iti kay papanan na. Digitoy asasao. So kay papabot ko kapsat digiti nga sasao. Tapno maawatan iti tunggal maysa nga makaanos nga agdengeg. Ket agyamanak iti Diyos Ama manakabling sa amin. Amen.